Ko Moana Pasifika te kapa e whakakanohi ana i a Ngai Tatou i te Māori. Koirā te whakapono o te tohunga whakatere waka o Hoturoa Kerr, whai muri iho i te wānanga i whakahaerehia rā e ia ki te kapa o Moana Pasifika i te rohe o Kāwhia. Kei te akiaki ia i a Ngai Tatou, te iwi taketake o tēnei whenua nei, kia tautoko tātou i a Moana Pasifika, nā runga anō hoki i ngā hononga whakapapa, hononga hoki ki te Moana Nui a Kiwa. E whakapūmau ana te waka hou a Moana Pasifika i te tātai whakapapa o ngā uri katoa o Kiwa. Ehara tēnei i te kēmu whutupōro, he mahi hāpai i te mana o Te Moana-nui-a-Kiwa, o tātou katoa. Also connecting back to our ancestors, deep down in the history we all connect as one, we were all as one. We all sailed on the same waka. This is our mama, this is Hinemoana. Um, she'll be looking after us today, so. I whakaakohia te kapa o te whutupōro ngāio e te kaiwhakatere waka o Hoturoa Barclay Kerr kia whakatere anō i tō rātou tau tākaro tuatahi. Hei whakatau i ō rātou ngākau i mua i ngā mahi nui kei mua i a rātou, arā, ko te, ko te tū ki mua i ngā tīma pēnei i ngā Crusaders, ngā Blues, Hurricanes, ērā tīma. It's a privilege for Lincoln and I to, and also boys like Alex, um, just to carry, carry the mana of, of our, our ancestors of this land. And um, what connects us is the moana, not the motus that we come from. Um, it's the moana nui a Kiwa. Um, so we are all connected by our ocean. Hei tāna, me uru atu te Māori ki te kapa nei, kia whawhai ki ngā kapa auraki. Ki ahau, kāre take o te whakatū tīma Māori hei whawhai ki ō tātou whanaunga. Ko tāku whakaaro, kia noho tahi tātou ki te whawhai ki ngā tāngata katoa i waho ake. Te maha o ngā Māori ka Ka pēnei rātou, Nō Aotearoa te Māori, ko ngā tāngata o te moana nui he islanders rātou, kei te noho wehe. Ā, kua roa au e whakapono ana he iwi kotahi tātou. I ngā tau kua pahure, nā te Māori ngā tīma auraki i toa. Wai ka hua, wai ka tohu me pēwhea te Māori e āwhina ai i a Moana Pasifika. Bronson Petich, Te Karere.